Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Зӕххы куыстытӕ, IT-технологитӕ, медицинон зонындзинӕдтӕ курдиатджын сывӕллӕттӕн ныр сӕ бон у алы къабӕзты сӕхи бафӕлварын. Альта Ир, зӕгъгӕ, бирӕвӕрсыг ахуыргӕнӕн центр байгом Беслӕны. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ хъуыды кӕй кӕндзысты, хӕсты чи хӕцыд ӕмӕ сын ацы рӕсугъд цард чи скодта, уыдоны. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕмард дыууын авд милуан советон адӕймаджы. Сӕ номыл уыйбӕрц талайы ныссаддзысты Уӕрӕсейы алы регионты. Ӕрвылазон акцийы архайы Цӕгат Ирыстон дӕр. Интеллектуалон спорты бӕрзӕндтӕм хизгӕйӕ, чысыл шахматисты иугонд командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны вазыгджын турнирмӕ. Сывӕллӕтты хсӕн курдиатджын минӕвӕрттӕ ӕргом кӕнын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕныны республикон центрӕй ӕрмӕг нӕ равдысты. Сергей Меняйло йӕ куысты бынатӕй суӕгъд кодта республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министр Кокойты Виталийы. Уый тыххӕй регионы разамонӕг фехъусын кодта йӕ сӕрмагонд сыфы социалон хызты. Куыд радзырдта, афтӕмӕй министрад йӕ размӕвӕрд хӕстӕ не ххӕст кодта. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, дзуапдӕттӕг министры снысан кодтой 2000 фыццӕгӕм азы кӕрон. Ныр Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн министры хӕдивӕг Хадыхъаты Владимир. Республикӕйы скъолаты скӕнинаг сты самбойы уроктӕ. Уый тыххӕй абон дзырдтой Иугонд Уӕрӕсейы регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты ӕмбырды. Сарӕзтой йӕ федералон партион проект «За самбо» ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Самбо в школу»-йы фӕлгӕты. Ӕмбырды ма ныхас кодтой тренерты цӕттӕ кӕныны, стӕй ацы хъӕбысхӕсты хуызӕн ног спортивон залтӕ аразыны тыххӕй. Куыстыты фӕтк дӕр сбӕрӕг кодтой. Проекты сӕйраг нысан у самбо сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн рӕзын ӕмӕ парахат кӕнын. Популяризация самбо. Самбо вообще это единственный вид спорта, который является основателем. Это наш национальный вид, Российская Федерация, это СССР, он был зарожден. Это единственный вид спорта, который родился в России. Нӕ бӕстӕйы базарадон-промышленнон палатӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы журналистты цӕдис сбӕрӕг кодтой журналистты ӕркаст «Экономическое возрождение России» уӕлахиздзауты. Мах дӕр дзы ӕнӕхорзӕхджынгондӕй нӕ баззадыстӕм. Национ телеуынынад «Осетия-Ирыстон» рамбылдта номинацийы «Хуыздӕр регионалон дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ». Проект «Бизнес-сфера» ӕмӕ йӕ автор Лалыты Дианӕ хуыздӕртӕ разындысты алы горӕттӕй 415 архайӕджы хсӕн. Арфӕ кӕнӕм не мкусӕгӕн. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм ӕнӕ тӕрхондонмӕ бахатгӕйӕ дзырддаг кӕнӕ хъаугъайаг фарста аиуварс кӕныныл ныхас кодтой абон Дзӕуджыхъӕуы. Медиатор кӕй хонынц, уыцы дӕсныйад Цӕгат Кавказы федералон зылды куыд рӕзы, уыцы фарста равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ацы куыст нӕ бӕстӕйы у ног. Быцӕуты рӕстӕг фӕрссаг адӕймаджы фӕхонынц, цӕмӕй сын сӕ хылы бындур равзара. Университет у Цӕгат Кавказы медиацийы сӕйраг бынат. Сӕ вазыгджындӕр хӕсыл нымайынц ацы гӕнӕнимӕ регионы цӕрджыты базонгӕ кӕнын. Куыд дзы пайда кӕнын хъӕуы, исты ӕххуыс фӕвӕййы ӕви нӕ, ууыл бӕстонӕй ӕрдзырдтой паддзахадон оргӕнты минӕвӕрттӕ, амалхъом адӕм ӕмӕ медиатортӕ сӕхӕдӕг. Не всегда все можно решить в суде. То есть если какой-то конфликт не принципиальный, он как бы не такой большой, то есть предприниматели могут не пойти в суд. А вот именно привлечение медиатора, причем эта услуга, как правило, ну, не очень и недорогая, это просто посредник сбережет очень много времени, нервов и, соответственно, средств для наших предпринимателей. Перспективы очень хорошие. Я считаю, что общими усилиями мы должны продвигать это очень полезное мероприятие к практическому применению в стране. Ӕмбырдгӕнгӕ хӕйттӕй конд фысымуӕтты арӕзтадӕн гранттӕ райсыны конкурс расидт Цӕгат Ирыстоны туризмы комитет. У тагъд саразӕн ӕмӕ райхалӕн кӕмӕн ис, ахӕм конструкци. Йӕ цӕрӕн фӕзуат уыдзӕн ӕппынкъаддӕр 15 квадратон метры. Проекты аразӕг Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад. 8 миллиарды рахай кӕндзысты ӕгас бӕстӕйӕн. Республикӕ гӕнӕн ис ӕмӕ райса 960 милуан сомы. Субсидийы бӕрц хъуамӕ фысымуаты ӕрдӕг аргъӕй бӕрзонддӕр ма уа. Уыимӕ иумӕрдӕг милуан сомы онг иу номырӕн. Проекты хыгъды фыццаградон сты фӕндзай номырӕй фылдӕр кӕм ис, уыцы фысымуӕттӕ, кӕцытӕ ӕрбынат кӕндзысты экономикон зонӕтӕ ӕмӕ фӕдзӕхст бынӕтты. Конкурс будет объявлен сразу на два года, на 23 и 24 годы. Планово, согласно информации, которая в настоящий момент имеется у нас, поступившая из Министерства экономического развития Российской Федерации, прием заявок на федеральном уровне стартует 10 апреля и продлится до 10 мая. Мы, комитет по туризму, являемся посредником между потенциальными грантополучателями и Министерством экономического развития. Осуществляем лишь сбор всех заявок и направляем их, соответственно, в федеральный центр в Москву. Риэлторты Цӕгатирыстойнаг ассоциацийы ӕмбырд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ӕрныхас дзы кодтой хӕдзар ӕлхӕнгӕйӕ кӕнӕ уӕй кӕнгӕйӕ мадӕлты капиталӕй пайда кӕныны фарстатыл. Фембӕлды архайдта дыууын адӕймагмӕ ввахс. Се хсӕн уыд пенсион фонд, нотариалон ӕмӕ регистрацион палатӕтӕ, банчы ӕмӕ бирӕвӕрсыг центрты уӕнгтӕ. Ахӕм мадзал республикӕйы сарӕзтой фыццаг хатт. Йӕ сӕйраг нысан у риэлторты лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Уӕйгӕнӕг ма ӕлхӕнӕг ка ӕй, уонӕн байамона цӕхуӕн документтӕ гъӕуй, чи ма гъӕуй ӕрбахӕссун, цӕмӕй лӕмбунӕг ӕркӕса документтӕмӕ нотариус, ма искӕна ечи гъуддаг рауӕй кӕна хӕдзарӕ, уотӕ цӕмӕй уой фӕсте судмӕ маке бадӕтта. Курдиатджын сывӕллӕтты фарсмӕ балӕууын, сӕ гӕнӕнтӕ сын фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой центр Альтаир-ы кусджытӕ Беслӕны. Центр байгом кодтой фарон, дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн, уыимӕ у бирӕвӕрсыг. Фондз азӕй фылдӕр цы сабитыл цӕуы, уыдонӕн дзы фадат ис хи раргом кӕнынӕн. Зӕхкуыстзонынадӕй райдай ӕмӕ IT-технологиты онг. Ӕппӕт кълӕстӕ ифтонггонд сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы центры ис ӕппӕт уавӕртӕ хи алы къабӕзты бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Робот сӕмбырд кӕнын кӕнӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Сывӕллӕтты хъомады райрӕзты центр Альтаиры сабитӕ сӕхи фӕлварынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытимӕ. Кӕд фарон байгом, уӕддӕр ам зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц ахуыртӕ Беслӕны скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕн. Мы здесь уже, точнее, я не первый раз, у нас здесь были уроки, мастер-классы по другим предметам, по биологии, а сегодня мы учились сажать деревья, как правильно это делать, как их удобрять и как за ними ухаживать. И думаю, я буду приходить сюда и ухаживать за своим деревом. Вот. Нам рассказывали, как это в будущем вообще нам может пригодиться, какую работу мы можем выбрать и сколько нам будут за это платить. Центр ифтонггонд у ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Кусӕнуӕттӕ дзуапп дӕттынц хицӕн къабӕзтӕн. Мӕнӕ сӕ ам ахуыр кӕнынц сӕрмагонд техникӕйӕ раст пайда кӕныныл. Мӕнӕ ам та сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты хъӕрмуаты куыстыл, зайӕгойтимӕ раст архайдыл. Алчидӕр дзы ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъуыддаг. Хорошие возможности здесь предусмотрены. Здесь можно заниматься свободно биологией, химией, что непосредственно потом им пригодится в поступлении для сдачи ЕГЭ. Также физикой можно заниматься и информационной технологии. Ӕнтыстджын райрӕзты фӕдыл центр бадзырдтӕ бафыссы республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатимӕ. Ахӕм хуызы фӕсивӕд равзарынц, цы факультетмӕ бацӕудзысты ахуыр кӕнынмӕ, уый. Цы уроктӕ сын амонынц, уыдоны руаджы та сӕ фидӕны дӕсныйады хи фенынц. Зӕгъӕм, Беслӕны ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой зӕхкуыстзонады, бацамыдтой сын бӕласы талатӕ куыд садзын хъӕуы, уый. Здесь познакомились вот с направленностью. оснащенностью, с деятельностью этой организации, были очень удивлены, потому что все на высшем современном уровне, техническая оснащенность, оснащенность информационная, информационными технологиями. То есть здесь дети могут знакомиться с, со всеми современными достижениями, которые могут быть использованы в биологической области. Центр Альтаир-ы фӕсивӕды ӕрмӕст ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуынмӕ нӕ цӕттӕ кӕны. Уӕлӕмхасӕн ахуырады руаджы сывӕллӕттӕ сӕхицӕн ссарынц ног хӕлӕрттӕ, фӕуӕрӕхдӕр кӕнынц сӕ гӕнӕнтӕ, сӕйрагдӕр та сӕ фидӕнмӕ хъӕддых цыд акӕнынц. Уазиты Зӕлинӕ, Кцойты Тамила, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы механизацийы, хъӕды хӕдзарады автоматизаци ӕмӕ разамынды техникумы цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионат профессионалы регионалон къӕпхӕн. Архайджытӕ ерыс кӕнынц дыууӕ къабазы ландшафтный дизайн ӕмӕ хъӕдӕй пайда кӕныны инженери. Техникумы студенттӕй уӕлдай чемпионаты ерыс кӕнынц Алагиры ӕмӕ Дыгуры районты скъолаты ахуырдзаутӕ. Сӕ архайдӕн аргъ кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ сӕ фӕлтӕрддзинад равдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон финалы Петербургы. В чемпионате применяется пять модулей. Я принял участие в документообороте и в съемке с беспилотных летательных аппаратов. Мне было интересно снимать с беспилотников, так как это новое введение, так сказать, в лесном хозяйстве. Нӕ зонындзинӕдтӕ вдисӕм сывӕллӕттимӕ сты цыппӕрӕм курс, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм курс. Ахуыргӕнгӕй цы базыдтой, уыдон ӕвдисынц ацы чемпионаты. Ӕмӕ иу хорз цӕмӕн ис куыстуӕттӕ дӕтджытӕ. Ӕмӕ ацы куыстытӕ куы уыной, уӕд нӕ сывӕллӕттӕ ардзысты куыстытӕ. Цӕгат Ирыстон дӕр райдыдта ӕппӕтадӕмон акци «Сад памяти»-йы архайын. Сбастой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бонимӕ. Хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрымысыны тыххӕй афӕдзы дӕргъы республикӕйы алы рӕтты ныссаддзысты 35 000 талайы. Уӕдӕ ӕгас Уӕрӕсейы та бӕлӕсты нымӕц схиздзӕн 27 милуанмӕ. Уыйас адӕймаджы фӕмард хӕсты рӕстӕг фронты. Мадзалы бацархайыны фадат ис алкӕмӕн дӕр, бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Сырхтулдз бӕласы талайӕн дзыхъхъ скъахын ӕмраст белӕй дӕр ӕнцон нӕ вӕййы. Стыр дуртӕ дзы хъыгдарынц. Иуӕй-иу хатт сӕ къухӕй аппарын дӕр бахъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр Алагиры хъӕды хӕдзарад 2000 талайы ныссагъта. Цӕмӕн ныссагътам ацы тулдз бӕлӕстӕ, уый тыххӕй ӕмӕ зайгӕ дӕр скӕндзысты, стӕй тулдз бӕлас кӕны бӕрзонд зайы, стӕй бирӕ лӕууы. Мӕ уадз ӕмӕ ацы рӕсугъд бӕлӕстӕ, ацы ӕрыгон талатӕ кӕддӕр-кӕддӕр сбӕрзонд уыдзысты ӕмӕ рӕсугъдӕй срӕсугъд бӕлӕстӕ уыдзысты ӕмӕ адӕмы зӕрдӕ рухс кӕндзысты. Ацы мадзалӕй республикӕйы райдыдта ӕппӕтадӕмон акци «Сад памяти». Талатӕ та садзынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы 27 милуан адӕймаджы фӕмард, уыдоны намысӕн. Бирӕ рӕстӕг рацӕудзӕн, ӕмӕ мӕнӕ тынгдӕр мӕнӕ кӕстӕр фӕсивӕд, скъоладзаутӕ, кӕцытӕ абон тынг бирӕ бӕлӕстӕ ныссагътой, ӕмӕ искуы ардӕм куы рбацӕуой, сын ӕхсызгон уыдзӕн, ӕмӕ сӕ кӕстӕры кӕстӕртӕн дӕр дзурдзысты ацы бӕлӕстӕ, тала бӕлӕстӕ уӕд ӕрыгонӕй ныссагътам, ӕмӕ ныр дынджыр бӕлӕстӕ сты, бӕрзонд бӕлӕстӕ, ӕмӕ сӕ ныссагътой, стыр фыдӕбон хӕсты чи хӕцыди ӕмӕ чи фӕмард, уыдоны номыл, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын уыдзӕн тынг ӕхсызгон. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ хъуыды кӕй кӕндзысты, хӕсты чи хӕцыд ӕмӕ сын ацы рӕсугъд цард чи скодта, уыдоны. Районы администрацийы ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрадты минӕвӕртты уӕлдай ма дзы бацархайдтой скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕн сӕ хӕстӕджытӕ хъахъхъӕдтой нӕ Фыдыбӕстӕ фашисттӕй. Мӕн бафӕнди ӕххуыс кӕнын ацы адӕмӕн, мӕнӕ ацы акци чи скодта, уый тыххӕй мӕ мӕ фыдӕлтӕ, мӕ мӕ деду, мӕ фыды фыд, мӕ мады фыд хӕсты уыдысты мӕ хъахъхъӕдтой нӕ. Мӕ уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн ам, кӕм хӕст кодтой, уый бафснайын. Вот видите, сколько здесь детей, сколько молодежи. Это прививает любовь к родине, патриотическое самосознание. Сад памяти-йы иннӕ мадзал сараздзысты цыппӕрдӕсӕм апрелы Дзӕуджыхъӕуы. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз акцийы архайджытӕ ныссадзынмӕ хъавынц 34 000 талайӕ фылдӕр. Биджелты Бертӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырд информаци райсын, цымыдисаг ӕцӕгдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ арт-объекты ахадындзинад сбӕлвырд кӕнын. Туризмы рӕзты фонд бакуыста ӕмӕ ныффидар кодта информацион фӕйнӕджытӕ аст инсталляцийӕн. Се хсӕн дамгъӕ Ӕ, Балсӕджы цалх, Скифский Акинак ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стендты фӕрцы туристтӕ фылдӕр зонынц Цӕгат Ирыстоны культурӕ ӕмӕ историйы тыххӕй. Фӕйнӕджытӕ конд сты алюминӕй. Тексты тыххӕй та рагагъоммӕ аныхас кодтой арт-объекты автортимӕ. Хочу отметить, что ранее при установке навигационных табличек в Алагирском и пригородном районах мы столкнулись с актом вандализма. Призываю относиться бережно к точкам туристического показа. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты иугонд командӕ шахмӕттӕй йӕхи цӕттӕ кӕны егъау турниртӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы Кубокы ерыстӕ. Уый фӕстӕ та ӕрыгон курдиӕттӕ архайдзысты уӕлдӕр ӕмвӕзады чемпионаты Мӕскуыйы. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикон центр Вершина-йы. Ам ма семӕ кусынц психологтӕ дӕр. Уый сын хорз ӕххуыс у. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы ӕвзонг фӕсивӕд алкӕддӕр тырнынц уӕлахизмӕ. Ерысты размӕ сӕхиуыл ӕппындӕр нӕ ауӕрдынц, хъуамӕ Мӕскуымӕ ныфсджынӕй ацӕуой. Егъау чемпионатмӕ къуыри дӕр нал баззад. Тренингты фӕлгӕты сӕм лекцитӕ нӕй. Дыууӕ сахаты дӕргъы хиуыл кусынц психологон хъӕзтытӕм гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны шахматистты иугонд командӕйӕн иу минут дӕр уӕгъд рӕстӕг нӕй. Я больше нервничала, так как предстоит такой важный турнир. Что будет, если я плохо сыграю, как обо мне будут отзываться мои тренера. Поэтому, конечно же, чувствовалось напряжение. И вот тут после вот этой игры с психологами я почувствовала, что а почему мне не расслабиться, почему я не могу просто опустить эти нервные чувства и переживания. Мӕскуыйы егъау ерыстӕм шахматисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Вершинӕйы. Республикон центры куыст ӕнцайы курдиатджын сывӕллӕттимӕ архайдыл. Ӕнтыстджынӕй дзы ӕххӕст кӕнынц ахуырады мадзӕлттӕ. Йӕ саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элламӕ. Ам боны фылдӕр хай шахмӕттӕй хи фӕлварынц фӕлтӕрджын специалистты разамынд ӕмӕ амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ. Ӕппӕты чысылдӕр шахматисткӕйыл цӕуы авд азы. Зын партиты фӕстӕ спортсментӕн сӕ фӕллад суадзынӕн фӕахъаз вӕййынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, поэзийы изӕртӕ, кинонывтӕ, физкультурӕ. Уӕлдай ныфс сӕ бауадзынц республикӕйы зындгонд адӕмимӕ фембӕлдтытӕ. Это первая смена по спорту, которую мы реализуем. Совместно с Федерацией шахмат мы разработали программу, которая предполагала развитие детей не только в их непосредственной отрасли, но и всеми возможностями центра, чтобы дети смогли воспользоваться. Это возможность получить мастер-классы по образовательным предметам, химия, биология, физика. Дальше у них есть возможность посетить все наши творческие лаборатории, чем они, в принципе, и занимаются. Пешка на А2 очень слаба, и ее защищает только ладья на А1. А у нас на нее два нападения. Конь нападает на нее и ладья. Поэтому ее нужно отыграть и заодно сделать пешку на b3 слабой. Иумӕйаг рӕзтыл сахадынӕн бирӕвӕрсыг программӕйыл бакуыстой Цӕгат Ирыстоны шахматты федераци ӕмӕ республикон центр Вершина-йы минӕвӕрттӕ. Фӕлӕ чемпионаты агъоммӕ куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй ӕрмӕст уый фаг нӕ разынд. Афтӕмӕй фӕзынд хъӕппӕрис Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы кубок райсыны ерыстӕ саразын. У нас всегда ожидания одинаковые. Мы хотим добиться, чтобы в нашем регионе появился чемпион России, чтобы этот чемпион стал толчком для масс детей, чтобы дети занимались все больше и больше шахматами, набирались интеллектуальных способностей. Ацы спорты хуызы архайын у алы кары адӕмӕн дӕр. Суинаг шахматисттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад сбӕлвырд кӕндзысты зындгонд ӕмӕ фӕлтӕрджын шахматисттимӕ Татарстан, Дагестан, Ростов, Петербург ӕмӕ Мӕскуыйӕ. Уыдонимӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕугӕйӕ архайдзысты Ирыстонмӕ 230 000 сомы лӕваримӕ ссӕуыныл. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Ныр та эфиры уыдзӕн программӕ Изӕры рад. Ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ ныртӕккӕ ис мӕ фарсмӕ студийы. Дӕ изӕр хорз, Аидӕ. Дӕ изӕр хорз, Бертӕ. Хорзӕй нын ӕмӕ цымыдисагӕй нын а-изӕр цы радзурдзыстут? О, цӕгдӕр та, Бертӕ, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та бацӕттӕ кодтам ацы изӕр бирӕ цымыдисаг темӕтӕ. Уӕд абон мах ӕрныхас кӕндзыстӕм Фидараты Юриимӕ. Ӕрвылазон премийы тыххӕй цавӕр преми, уый базондзыстут ныртӕккӕ нӕ студийы. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай дзурдзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы цы шахматы турнир, шахматтӕй цы турнир ацӕудзӕн, уый тыххӕй дӕр. Уӕдӕ Бертӕ, ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ гом кӕнын. Чысыл фӕстӕдӕр ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр базондзыстут. Бузныг, бакӕсдзыстӕм уӕм. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ, дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.